Puila chini Khumpui channel tei bongno puila ang ani hambai ma yapharo ebong chini Tripura lukurokno, jotto Tripura lukurokno, borokno ang puila ani chobani chibai yapharo. Norok o channel naitokna, oboni bagwino nokno ang hambai ma yapharo. Bwskang chongmari to wngwi paikha. O chongmari wngwi paithani tabuk sak chini jotto kendroni je kendro o bwchanai miya sariko chwng jotto bai malai laikha. Chini tabuk jora tei raja chini je bubagra chini chairman, o chairman bai chwng miya salai, chwng tabuk jora tei chini last 18ta seat o chwng jitinai. Obo miyani kok ebong miyani jotto report namani pore, prottekta kendroni chini candidate no swngkha, bahai bahai chini wngkha election kwlaikha. Hwnkhe ani aro to sobcheye, ani aro vote kwlaimani hwnkhe 85% vote kwlaikha. Agi aswk vote kwlaiya, taklai khub vote kwlaikha. Obo taklai ani abo to sure. Ani abo ebong Sohel, Komol Koloi ebong Maharaj. Oborokno khai ebong Chitto Debbarma, je chini Mandai Pulinpur. Ei somosto koyekta seat oborokno khai chwng ekdom target o chwng jitijak. Oborokno khai kunu fail wngmaya. Abtwi chwng wngkha sajak, salaijak. Hwnkhe ang lukurokno obono sanai. Chwng ko Tipra Motha, Rajani Motha, ebong chini chairman Raja. Raja sob somoi sao, bulai solai ta wngdi, ta khaidi, bui buphano. Hwnkhe ang obono naio, tabuk sak jora tei chwng Tipra Mothani leaders rok bujak se tongphano buyaku. Oboni bagwi ang jonogono sanai, jodi vote jitiwi paibo, chini jara kormi, ei kormi leader rokno ani ahbhan tongnai, koimung tongnai, request tongnai, borok jehetu vote paibaibo, chwng jodi jiti tong hwnkhe, sorkar khain tong hwnkhe, kebo bai bulai sulai, mane o opritikor gothona ta wngthun, ani kobongmung khai obosi. Jotono ani hambai, chwng taklai Rajani Motha sorkaro phainai, sorkar khainai, ebong TTADC ni chief executive chini Maharaj no wngnai. Obo chini target ebo obo chini naharmung. Jotono je lukurok, naitongnai lukurokno, jotono no ang hambai yaphari ani kok mwthakha, hambai.